Mnyamata Amakhaliranji Oumira kuposa Sugardaddy. Lero tufuna tikambirane video iyi chifukwa tapemphedwa kwambiri ndi achinyamata kuti ife tikulandira chitonzo. Lero tufuna tisiyanitse kuti kodi chimene chimapangisa zimenezi ndi chani. Chinthu choyambira chomwe chimapangisa munthu wachinyamata amene mwina titha kumutenga kaya ndi 40 years below or thereabout, chimapangisa tazooneka Oumira kuposa ndi mdala wina wake. Chinthu choyambira chimakhala different goals in life. Mnyamata, young man, pachizungutizelo amakhala zonena kuti akupanga build career yake nthawi iyi, komanso akupanga build kuimanga business yake, kaya mwina akumanga nyumba, akukonza sogolo la family yake. So every coin kwa iyeyo imakhala kuti is an assignment. Ndalama ina yonse imakhala kuyilingalira kawiri katatu asanayispende. Komano Sugardaddy imakhala modern. Sugardaddy amakhala kuti pamene papa anatanipo anadusapo. Iyeyo kwa iyeyo is just enjoying. So magoals ambiri kwa iyeyo anatheka kale. Kwa iyeyo ndalama akungoyiona kuti now it's just for pleasure and control. Akugwisa ntchito ndalama ija for pleasure chabe komanso kupanga control. Chifukwa chake Sugardaddy suti amakhala oneka bwino kwenikweni, komano akupeza atsikana amene ali okongola. Amadziwa zonena kuti money is control. It's just trying to control. Komanso iyeyo ndi nthawi yoti angosangalala. Chinthu cha number 2 chomwe chimapangisa young man kuti azooneka Oumira the different financial pressure. Young man chimachitika ndi chani? Amakhala nena kuti iyeyu is just trying to survive, komanso akupanga plan pa nthawi yomweyo. So pali zinthu ma rent, asunge ndalama, ma savings, aganizire ma emergencies, agathandizire makolo ake, kaya pali school fees mwina ali pa sukulu, kaya ali ndi anthu amene amalipirira, komanso ma investments, apange invest in business. Komano Sugardaddy at the same time amakhala zonsezi kwa iyeyo zilibe ntchito. Kwa iyeyo amakhala kuti ali ndi surplus income, chuma chongonjezera, right? So ali ndi ma responsibilities ochepa. So iyeyo sakuyang'ana zakutsogolo chifukwa kuti ana ake anakula kale, ali mu zintchito zabwino, iyeyo wangokhala yekhano ndi chuma chake. Komanso chinthu china cha number 3 chomwe chimampangisa young man mnyamata kuti azooneka Oumira kusiyana ndi Sugardaddy the different meaning of spending. Mnyamata amakhala zonena kuti amakhala kuiona ndalama ija, kamayiona ndalama amayiona ngati ndi security yake. So kuspenda mosakhala bwino kwa iyeyo zimakhala too risky. Kuti mwina atu ndidyera ndalama imene ndikanatha kupanga chinthu cha phindu pa moyo wanga. Pomwe Sugardaddy at the same time amakhala kuona ndalama ijayo ngati ndi power. Mphamvu zake amaziona kuti zimabwera kuchokera mu ndalama, komanso attraction, komanso convenience. Komanso chinthu cha number 4 chomwe chimampangisa mnyamata kuti azooneka Oumira kusiyana ndi Sugardaddy different expectations from the relationship. Izi zimakhala motani zoyembekezera kusiyana. So mnyamata amakhala iyeyo akupanga expect mu relationship kuti apeze mkazi amene akapanga form partnership. So izi zikatheka bwanji kudzera mukupirira, komanso amafuna mkazi amene akakulira limodzi. Pomwe Sugardaddy izi samakhala kuti akuzoonanso. Iyeyo amangoyembekezera chabe attention kuchokera kwa mkazi, komanso compliance. Mkazi azingovomera. Ifake ma Sugardaddy amayuza force kumukakamiza mkazi ngati sakufuna basi athana naye, akapeze wina akamukakamiza zinthu azingopanga and they pay in cash. Sala badanso zoti apange munthu oti azimvana naye mwakuti. Ifake iwo amangopanga ma hit and run. Amamuzira tu mkazi, inetu ndi mkazi wanga ku nyumba, iweyo ndoti tizingonjoya basi, tizipita kunyanja ndi zina zotero. So samakhala kuti akuyang'ana partnership mwa mkazi ameneyo ayi. Komanso chinthu cha number 5 chomwe chili chomalizira chimamusiyanitsa mnyamata kuti azooneka Oumira kupasa Sugardaddy ndi chimene timati short term versus long term thinking. Mnyamata amakhala amazifunsa kuti kodi will this help my future? Zimene ndikupanga ineyo kuspendera ndalama mkazi ola zikazi, kodi zimenezi zithandiza tsogolo langa ine? Pomwe Sugardaddy at the same time amangozifunsa kunena kuti kodi will this make me happy now? Kuti moyo wanga wakhala uvutika ndiye ndizipepese, so zimene ndikupanga zindipanga kuti ineyo ndisangalale pano. So mnyamata amayang'ana chitsogolo, pomwe Sugardaddy amakhala akungoyang'ana chisangalalo cha nthawi yomweyo basi. That's why samalabada kaya kuti apereka matenda kwa mkazi, kaya kuti akupanga zimenezo ndi mwana wa ndani, iwo nzeru zimenezo amakhala kuti azichotsa. Now the hard truth, chilungamo chowawa kumapeto kwa nkhani imeneyi ndichonena kuti mnyamata uja sali stingy, sikuti ndo Oumira atu amene uja ayi, komano amene ujayo akupanga prioritize sogolo lake. Pomwe Sugardaddy akuoneka ngati wachisoni, komano iye uja sikuti tu akukupangira ndi chisoni inuyo ayi. Iye uja kwa iyeyo phindu akungoliona kumbali yake yokha osatira inu. So he's just trying to buy temporary experience. Akungofuna experience ya temporary. Chifukwa yake amati akapanga zakezo amakusiyani and alibe nanso ntchito nkukuza ndi musamandimbirenso or musamandimbire madzulo makuti. Iyeyo bola zake zikutani zikuyenda. So ngati mzimayi akupanga prefer Sugardaddy
daddy adziwe kunena kuti iyeyo akungosankha comfort zinjoyi zapakali pano, tsogolo lake akuliwononga, chifukwa ma sugar daddy ambiri ndi amene amapanganso ruin tsogolo la anawo, kuwakhwimira kaya kuwapasa matenda ndi zina zambiri, salabada kuwabweretsera mavuto ambirimbiri pa moyo wawo. Komano mzimayiyu ngati iyeyo angasankhe mnyamatayo, adziwe kunena kuti akusankha growth, kuti akulire limodzi iyeyo ndi mnyamatayu for later. Ndiye the choice is yours, whether to choose a young man or a sugar daddy. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for sooner videos. Thank you very much for being there and watching. See you in the next one.